Hi, fi yw Katie o Swyddog Materion Cymraeg am y flwyddyn yma. Fy rôl am y flwyddyn yma yw I cynrychioli I gyd o myfyrwyr Cymraeg a hefyd y myfyrwyr eraill. Fy rôl yr Undeb yw I cynrychioli I gyd o myfyrwyr yn Abertawe ac I wneud yn siŵr bod eu llais yn cael eu clywed. Mae 180 o cymdeithasau yn yr Undeb, o dance I K-pop, and rydyn ni hefyd yn cael clwb rygbi tawe a'r gymgym I myfyrwyr sydd yn siarad Cymraeg. Mae staff Cymraeg wrth law I gefnogi myfyrwyr trwy'r gyfrwng Cymraeg. Croeso I Prifysgol Abertawe.